bûcher et tombeau. Le squelette était invisible, au temps heureux de l'art païen. L'homme, sous la forme splendide, content du beau, ne cherchait rien. Pas de cadavre sous la tombe, spectre hideux de l'être cher, comme de vêtements qui tombent, se déshabillant de sa chair. Et quand la pierre se lézarde, parmi les épouvantements, montrait à l'œil qui s'y hasarde une armature d'ossements. Mais au feu du bûcher ravi, une pincée entre les doigts, résidu léger de la vie, cancer et l'urne aux flancs étroits. Ce que le papillon de l'âme laisse de poussière après lui, et ce qui reste de la flamme sur le trépied quand elle est lui. Entre les fleurs et les acanthes, dans le marbre joyeusement, amour, aguipant et bacchante, dansait autour du monument. Tout au plus un petit génie du pied éteignait un flambeau, et l'art versait son harmonie sur la tristesse du tombeau. Les tombes étaient attrayantes, comme on fait d'un enfant qui dort. D'images douces et riantes, la vie enveloppait la mort. La mort dissimulait sa face, au trou profond, au nez camard, dont la hideur railleuse efface les chimères du cauchemar. Le monstre sous la chair splendide cachait son fantôme méconnu, et l'œil de la Vierge candide allait au bel et faible nu, seulement pour pousser à boire, au banquet de Trimalcion, une larve, joujou d'ivoire, faisait son apparition. Des dieux que l'art toujours révère tournaient au ciel marmoréen, mais l'Olympe cède au calvaire, Jupiter au Nazaréen. Une voix dit « Pan est mort ». L'ombre s'étend comme sur un drap noir. Sur la tristesse immense et sombre, le blanc squelette se fait voir. Il signe les pierres funèbres de son paraphe de fémur, pend son chapelet de vertèbres dans les charniers le long des murs. Des cercueils lèvent le couvercle avec ses bras aux os pointus, dessine ses côtes en cercle, irrite de son large rictus. Il pousse à la danse macabre l'empereur, le pape et le roi, et de son cheval qui se cabre, jette bas le preux plein d'effroi. Il entre chez la courtisane et fait des mines au miroir. Du malade, il boit la tisane, de l'avare ouvre le tiroir. Piquant l'attelage qui rue, avec un os pour aiguillon, du laboureur à la charrue, termine en fosse le sillon. Et, parmi la foule priée, haute inattendue, sous le banc, vole à la pâle mariée sa jarretière de ruban. À chaque pas grossit la bande, le jeune au vieux donne la main. L'irrésistible sarabande met en branle le genre humain. Le spectre en tête se déhanche, dansant et jouant du rebec, et sur fond noir, en couleur blanche, Holbein, l'esquisse d'un trait sec. Quand le siècle devient frivole, il suit la mode, Antonelet, retrousse son linceul et vole, comme un cupidon de ballet. Au tombeau sofa des marquises qui reposent, las d'amour, en des attitudes exquises, dans les chapelles Pompadour. Mais voile-toi, masque sans joue, comédien que le ver mort, depuis assez longtemps tu joues le mélodrame de la mort. Reviens, reviens, bel art antique, de ton paros étincelant, couvrir ce squelette gothique, dévore-le, bûcher brûlant. Si nous sommes une statue sculptée à l'image de Dieu, quand cette image est abattue, jetons-en les débris au feu. Toi, forme immortelle, remonte dans la flamme aux sources du beau, sans que ton argile ait la honte et les misères du tombeau.